Iqela lebhola ekhatywayo laseMbizana iSinenkani lishaza intambo kule season. Lasungulwa ngo-2017 kwaye liphokophele empumelelweni. Libambene neBCM Stars kwiLog yeABC Motsepe League eMpuma Kapa. iBCM ngeliqela esingalijongeli phansi kuba liqela last season elithe laphumelela lapha eMpuma Koloni kuyodlala i-national playoffs. So ready, abadlali ba ready physical, psychological, ba ready abadlali. Impumelelo kwiFree State Stars kumdlalo we-NedBank Cup iwubeke kwelokulibala kuba iphokophele phezulu kolukhuphiswano. iSinenkani ithelekiswe neChakumacha Madzibandila kumjikelo amaqela ali-16 we-NedBank Cup. And vele banenkani sibonile inkani. Malunga neNedBank ke we are still going ahead ne preparations zethu. We are hoping, in fact sifuna nje ukuthembisa abalandeli into yoba ichikuma izohlamba ijezi eMpuma Koloni ngokufanayo neFree State Stars. Asoyiki into, we are ready, sizimisele uba nasizayiphakamisa la ndebe yeNedBank Cup. Ngomso kuzodlana intsimbi xa iBCM Stars ingquzulana neSinenkani FC eGqeberha. Iqela liza kuphumelela kulo mdlalo liza kuchopha encochoyini yeLeague. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Mancia.